Prynhawn da, a chroeso I sesiwn mathemateg, safon uwch. Heddiw dwi'n mynd i trosglwyddo chi draw I Dr Price, sydd yn dysgu yn Ysgol Bro Teifi, a fydd yn mynd trwyddo'r sesiwn gyda chi prynhawn yma. Diolch yn fawr, Dr Price. Gwych, diolch yn fawr iawn I chi. Wel, prynhawn da I chi gyd, a chroeso i'r ail sesiwn sydd gynnon ni yn y fan hyn. Ac beth ni'n mynd I fod yn edrych arno fe heddi yn ystod yn cyfnod ni o 40 munud yw ffwythiannau. Ac dyn ni'n mynd I fod yn edrych sut dyn ni'n canfod parth ac amrediad ffwythiannau. Nawr, cyn bod ni'n dechrau, llwn I atgoffa chi, mae'r sesiynau blaenorol I gyd wedi cael eu recordio ar holl ddeunyddiau hefyd ar-lein. Dwi'n gobeithio fod yna link I hwnna yn yr adran lle mae ydych chi'n gallu gofyn unrhyw gwestiwn I mi. Felly, yr un peth, wel, pan dwi'n dweud yr un peth y gwythnos diwetha, yn gyntaf ymddiheuriadau morfod cael yn hori bant wythnos diwetha, dwi'n fawr obeithio wnaethon ni ddim digwydd heddi, dwi'n mewn sefyllfa arall, felly dwi'n gobeithio wnaeth e weithio. Os oes gynnwch chi unrhyw gwestiwn, croeso chi ofyn, ac yr un modd os ydych chi'n canfod mod i'n gwneud camgymeriad, plis halwch neges I fewn. Dim byd yn wath nag os gynnwch chi athro wedi gwneud camgymeriad, ac trwstwch fi o ochr athro, sy'n byd yn wath pan ydych chi'n mynd sylweddoli nes bod I ry hwyr. Felly, gadewch ni ddechrau ar yr wythnos hon. Felly, cyn bod ni'n edrych ar ffwythiannau, gefn ni atgoffa'n hunain o beth mae'r gair mapio yn ei olygu. Nawr, mae mapio yn reol sydd yn cysylltu eitemau mewn un set ac set arall. Felly, fel dyn ni'n gweld yn fan hyn, mae'r 1 yn cael ei gysylltu gyda'r 4. Mae'r 3 yn cael ei gysylltu ar 10, a'r 5 yn cael ei gysylltu gyda 16. Nawr, fe wnewch chi sylweddoli mewn mathemateg, mae yna lot o eiriau mowr yn mynd I gael ei iwsio, lot o eiriau posh I ryw raddau. A maen nhw yn golygu pethau penodol ac maen nhw'n bwysig. Ond weithiau mae'n neis jyst cymryd cam bach nôl a gweld beth yn union sy'n digwydd? Wel, beth sy'n digwydd wrth fapio yw bod ni'n neud rhywbeth i'r rhif sy'n ar ochr chwith yn fan hyn, a dyn ni'n cael rhywbeth allan, rhif arall allan. I ryw raddau, ydych chi'n gallu meddwl amdano fe fel peiriant rhif, felly gwaith o'ch chi'n neud yn yr ysgol gynradd. Ydych chi'n rhoi rhif I fewn, chi'n cael rhif allan. Chi'n rhoi rhif arall I fewn, rhif arall allan, ac yn y blaen. Yn fan hyn, os dwi'n gywir I ddweud, dyn ni'n lluosur rhif a 3, ac yna nadio 1. Nawr, yn fan hyn, mae'r geiriau parth ac amrediad yn dod. Y parth yw'r enw ar y set o fewn y bynnau, hynny yw, be dyn ni'n rhoi I fewn. Os dyn ni'n meddwl am beiriant rhif, be dyn ni'n rhoi fewn i'r peiriant rhif. A'r amrediad yw'r enw ar y set o allbynnau, neu'r set o rifau sy'n dod allan o'r peiriant rhif. Dyn ni'n mynd I fod yn edrych ar ffwythiannau heddi, a mae ffwythiannau gyda diffiniad eu hunan. Fel sydd gynnau yn fan hyn, mae ffwythiant yn fapiad lle mae pob pwynt yn y parth, pob pwynt ar yr ochr chwith, yn mapio I un pwynt delwedd yn unig. Dim wedi defnyddio'r gair delwedd eto, ac mae hwnna wedi cael ei gymryd allan o lyfr adolygu lefel A. Unwaith eto, mae delwedd yn air am beth ni'n cael mas. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae lot o eiriau yn gallu dod yn fan hyn, ond mae rhaid ni ddeall beth sydd yn digwydd, ac fe wneud chi ddod ar draws hynny ar hyd y blynyddau, os ydych chi barhau'n I mathemateg, peirianneg, ffiseg ac yn y blaen. Lot o eiriau mawr, cymryd cam bach nôl a gweld yn union beth sy'n digwydd. Felly, dyma'r cwestiwn cyntaf dyn ni'n mynd I edrych arno fe heno. Mae gan y ffwythiant F, barth, 3 I anfeidredd, ac mae wedi ddiffinio gan f of x yn hafal I 2x adio 1. Ysgrifennwch amrediad f. Felly, beth ni eisiau gwneud yw ysgrifennu'r amrediad. Ond, cyn bod ni'n mynd mlaen at hynny, gadewch ni jyst I atgoffa'n hunain beth mae'r cronfachau yn y fan hyn yn ei olygu.
Nawr, dwi'n ddefnyddio rhifau negatif 1 a 4 fel enghraifft. Os oes gyda fi gronfachau crwn ar y ddwy ochr, 1, 2, mae hyn yn golygu yr holl rhifau sy'n rhwng negatif 1 a 4, ond dyn ni ddim yn cynnwys, so heb gynnwys negatif 1 a 4 ei hunain. Ond os yw'r cronfachau yn rhai sgwar, yna dyn ni yn cynnwys y rhifau hynny, felly'r tro hyn gan gynnwys negatif 1 a 4. Dyn ni'n gallu cael cymysgedd ohonyn nhw. Fel yn yr enghraifft nesaf, dyn ni'n cynnwys y negatif 1, ond heb gynnwys y 4. Neu fel arall rownd. Cynnwys y 4, ond nid y negatif 1. Felly dyna beth maen nhw'n golygu a'r unig bwynt dylen ni nodi yn y fan hyn yw pan dyn ni yn defnyddio, dwi'n eisiau dweud y rhif, ond nid sy'n gwerth penodol gyda ge. Pan dyn ni'n defnyddio anfeidredd, ar ôl anfeidredd, neu cynnes os gyda ni negatif ohono fe, cronfach crwn sydd gyda ni. Felly jyst rhywbeth i gadw mewn co yw hwnna. Felly, gadewch ni fynd nôl i'r cwestiwn. O'n i'n nodi mae parth f of x yn fan hyn sydd yn mynd i fewn i'r peiriant rhif ac yr amrediad sy'n dod allan. Felly, be dyn ni eisiau gwybod yw beth sydd yn digwydd pan dyn ni yn rhoi y parth, y 3, i anfeidredd yn fan hyn, i fewn i'r peiriant rhif. A pan dyn ni'n cael gwerthoedd allan, dyna yw'r amrediad. Felly, gadewch ni gwneud hynny. Dyn ni'n mynd i roi 3 ac anfeidredd yn mynd i fewn. Chi sylwi dwi'n methu tynnu llun anfeidredd o gwbl ar hwn. A dyn ni eisiau gweithio mas beth sy'n dod allan. Felly, dwi'n mynd i roi 3 i fewn yn y ffwythiant. Felly, f o 3 yn hafal i, 2 lle sydd gyda 3 adio 1, sydd yn rhoi 7. A dwi'n gwneud yr un peth gyda'r anfeidredd. Nawr 2, lluosig anfeidredd, adio 1. Nawr, sefyllfaoedd fel hyn, mae eisiau defnyddio chydig bach o, dyn ni bron eisiau dweud, logic i weld yn union beth sy'n digwydd, achos mae anfeidredd yn rhif anferth. Ac os dim anfeidredd gynnwn ni argyfrifiannell fel gwerth. Felly, pethau chi ddim yn sicr beth sy'n digwydd ac mewn ffwythiannau mwy cymhleth efo anfeidredd, neu negatif anfeidredd. Beth i fi'n dieddol o wneud yw jyst rhoi rhif anferth i fewn. Gynadio 1. Fel ydych chi'n gweld, dwi'n cael rhif anferth allan. Felly, y tro hwn, mae fe hefyd yn anfeidredd. Rhif anferth i fewn, rhif anferth allan. Felly, yr amrediad yw saith, ond eisiau bod yn ofalus, so ni'n matio cronfach. 7 i... Dwi'n matio cronfach a dwi'n gwneud y ffordd rong ynddo fe. 7 i fyny at anfeidredd yn y fan yna. A ni'n gallu gweld hwnna ar y graff yn fan hyn. Oherwydd y parth sydd gyda ni ar hyd yr echelin x. 3 yn fan hyn. Anfeidredd, draw i anfeidredd. Dwi'n cael y gwerth 7 allan yn fyna, a tra bod y graff yn mynd i fyny, wel, mae'r amrediad yn mynd i fynd i fyny, y pwynt top de, i fyny tuag at anfeidredd. Felly, allwn ni naill ddefnyddio graff neu'r syniad o beiriant rhif. Symud un arall nawr, y ffwythiant G y tro hwn, ac dyn ni'n mynd i wneud hwn union yr un modd. Felly, y parth gynnau yn fan hyn,
Dwi'n mynd i fwydo hwnna I fewn i'n peiriant 3 fi. Gawn ni weld be ni'n cael allan. Felly, f o 0 I ddechrau, a dwi'n rhoi f, pan ddylai fe fod yn g. G o 0, felly 0 wedi sgwario a 12, yn haflu 12, a g o llallwedwch anfeidredd, yn haflu anfeidredd wedi sgwario adio 12. Wel, mae hwnna unwaith eto yn mynd I fod yn rhif mawr. Defnyddiwch gyfrifiannell os ydych chi moyn I gonfinso'ch hunain. Rhowch rhif mawr yn lle yr anfeidredd I fewn a gewch y rhif mawr allan. Felly, yn ymrediad ni y tro hwn, yw 12 I fyny I anfeidredd. A'r un modd chi'n weld ar y graff yn fan hyn. Y parth yn dechrau pryd mae x yn 0, yn mynd I fyny at anfeidredd. A mae'r gwerth cyntaf, dyn ni'n cael allan yr ymrediad yn fan hyn, yn 12. Dyma beth yw graff g of x. Ac yna mae'r gwerthoedd yn mynd I fyny at anfeidredd. Felly fel am yn edrych, dyma sut mae cael yr ateb. Ond, mae rhaid bod yn ofalus. Yn enwedig gyda ffwythiannau sydd gyda sgwar yno fe, yr x wedi sgwario. Gadewch ni weld pam. Mae gan y ffwythiant g barth o negative infinity I infinity, neu negative anfeidredd I anfeidredd y tro hwn, ac wedi ddiffinio fel mae wedi cael ei sgwennu ar y sgrin. Felly gadewch ni ddilyn union yr un patrwm ag o'r blaen. Negative infinity I fewn I infinity, anfeidredd dylen ni fod yn dweud hyd yn oed. G o negative anfeidredd, mae gynnon ni negative anfeidredd wedi sgwario adio 3. Fel mae hwnna yn mynd I roi rhif mawr positif I ni. Un o geiriau eraill, anfeidredd. Iwsiwch cyfrifiannell os ydych chi moyn. Rhowch negatif 9999999 ac yn y blaen I fewn. A gwiriwch bod chi'n cael rhif mawr positif allan. Ac os dwi'n nawr wneud yr un peth gydag anfeidredd, fydden ni'n cael anfeidredd allan, felly, ddilyn yr un patrwm. Anfeidredd I anfeidredd. Mae'r graff gyda fi fan hyn ar yr ochr. Dde. Os ydych chi'n gweld, mae'r gwerthoedd, dyn nhw gyd ddim yn fawr iawn, dyn nhw gyd ddim yn anfeidredd. Mae gyda fi werthoedd bach yn fan hyn, mae gyda fi negatif 3, 5, 10 ac yn y blaen. Pam hynny? Mae fe oherwydd bod y ffwythiant fan hyn yn cynnwys yr x wedi sgwario. Fel ydych chi'n gwybod, mae x wedi sgwario yn neud siap fel yna. Dwi'n meddwl yn cael ei bigo lan neu bido. Fel sydd gynnau ar y sgrin. Ac mae'n bwysig bod ni yn cymryd I ystyriaeth lle mae fe'n lefelu allan ar y gwaelod, y rhan yn fan hyn. Felly, os ydych chi'n cael x wedi sgwario, yna mae rhaid ni fod ychydig bach yn fwy clyfar. Oherwydd, dyn ni'n gwybod mae'r gwerth lleiaf dyn ni'n gallu cael allan yw negatif 3. Pam hynny? Wel, os dwi yn rhoi g o 0 I fewn, 0 wedi sgwario tynnu 3 yn rhoi negatif 3. Dych chi'n gweld yn fan hyn? Pryd mae x yn 0, mae gwerth y ffwythiant yn negatif 3. Felly'r amrediad hynny yw, beth yw'r gwerthoedd fi'n gallu cael mas, I fi'n gallu cael unrhyw werth rhwng negatif 3 ac anfeidredd. Felly,
os ydych chi'n cael cwestiwn gydag x wedi sgwario, mae fe wastad werth stop am eiliad. Beth yn union sy'n digwydd yn fan hyn? Tynnwch lun os ydych chi moyn, gwaith ar trawsffurfiadau fyddwch chi wedi gwneud flwyddyn diwethaf, blwyddyn 12. Fyddwch chi'n gallu gweld bod yr cyrff x wedi sgwario wedi symud i lawr. Felly, byddwch yn ofalus os ydych chi'n cael yr x wedi sgwario yn fyna. Mae fe'n gwestiwn maen nhw'n gallu gofyn weithiau i ddal chi allan, a dyna pam wedi rhoi e'n fan hyn. Dyn ni bron yn deud, mae'n werth plotio i wneud yn siŵr bod chi ar y trywydd cywir. Be dyn ni'n mynd i wneud nawr? Dyn ni'n mynd i symud ymlaen, ar ôl i fi gael sip o goffi, i edrych ar ffwythiannau cyfansawdd. Ac edrych ar bath ac amrediad ffwythiannau cyfansawdd. Lle ddechrau, beth yw ffwythiant cyfansawdd? Wel, fel sy'n ar y sgrin fan hyn, mae ffwythiant cyfansawdd yn cyfuno 2 neu fwy sy'n rhaid i fod yn 2, lle fod yn 3, yn 4, yn 100 o ffwythiannau. Ond mae'r cwestiynau sydd wedi bod yn dod lan 2 sydd wedi bod yn un o, felly pidwch poeni o'r model. Er enghraifft, G, F o X yn fan hyn. Mae gynnon ni 2 ffwythiant. Felly, gan bod gynnon ni 2 ffwythiant, dwi'n mynd i ddefnyddio 2 beiriant rhif. Ac beth sy'n digwydd mewn stwff fel hyn, mae rhaid ni darllen nhw am yn ôl. Y ffwythiant dyn ni'n edrych arno fe gyntaf yw'r un sydd ar y dde. Yn f of x ni yn y fan hyn. Ac yna yr atebion dyn ni'n gallu cael allan o hwnna, dyn ni'n rhoi yn ôl i fewn yn y ffwythiant sydd cynne. Hynny yw y G. Felly, camau ar y tro sy'n bwysig. Dechrau o'r dde, trin fel ffwythiant rhif 1, a rhoi atebion hwnna neu amrediad y ffwythiant yna i fewn yn yr ail ffwythiant yn y G sydd gynnon ni yn yr achos yma. Felly, sut fyddwn ni'n canfod parth ac amrediad ffwythiant cyfansawdd? Wel, gyda lot o ofal yw'r ateb, achos weithiau maen nhw'n gallu gofyn cwestiynau sydd chydig bach yn tricky. Felly, yn gyffredinol, dyn ni'n rhoi parth f, yr f sydd gynnon ni sy'n dod olaf yn fyna, so hwnna dyn ni'n edrych arno fe gyntaf, i fewn yn f of x, a dyn ni'n cael gwerthoedd allan. Dyn ni'n cael beth fyddwn ni'n deud yn amrediad f i ddechrau. Amrediad f of x. A dyn ni nawr yn gorfod rhoi hwn i fewn yn y nesaf. Take 2. Ond mae yna gwestiwn sy'n rhaid i ni ofyn i'n hunain, a dyma'r cwestiwn pwysig. Yw amrediad f of x yn fan hyn, gadewch i fi uchelio fe, yw hwnna yn ffitio i fewn i parth o G? Dyna lle mae rhaid ni fod yn ofalus. Ydyn ni'n gallu rhoi hwnna i fewn, neu os yna bloc yna? Dim ond gwerthoedd penodol mae G yn cymryd, hynny yw parth G. Os nag yw'r amrediad f of x yn parth G, wel mae rhaid ni fod yn ei chydig bach o newidiadau. Ac i weld enghreifftiau hyn, dyn ni'n mynd i edrych ar un cwestiwn mawr yn fan hyn. Ac di cael ei rannu mewn i sawl adran fach. Gyntaf, dyn ni'n mynd i edrych ar amrediad f o G, i wneud rhywbeth tebyg yn barod i ni trwy hwnna'n gyflym. Edrych ar fynegiad ar gyfer f o G, ac yna canfod parth ac amrediad f of G. Yna, nawn ni'r ffordd arall rownd. Nawn ni swopo'r llythrennau rownd. Tro cyntaf, ni'n mynd i ddechrau efo'r ffwythiant G, yr ail dro gyda'r ffwythiant F. A cwestiwn bach ola wedyn ni, ond gyreiddwn ni hynny nes ymlaen. Felly rhan A. Ysgrifennwch amrediad F ac amrediad G.
Felly, dwi'n mynd i gymryd amser yn fan hyn, gan bod ni wedi gwneud hyn yn barod, neu dilyn yr broses, ac dwi'n mynd i nodi cyn mod i'n mynd trwy hwn yn gyflym, yw bod gynnau X wedi sgwario yn fan hyn, a nes i weid mae eisiau bod yn ofalus, ond mae'r parth wedi cael ei ddewis yn ofalus, fel ydych chi'n gweld yn fan hyn. Dylen ni fod yn dangos hwnna i chi ar y diwedd, rili. Ond mae fe wedi cael ei ddewis mewn math fodd fyddwn ni ddim yn cael senario fel oedd gynnon ni ar yr enghraifft ddiwethaf. Felly, anrediad F ac anrediad G. Os ydych chi wedi gwneud hwn yn barod, gwych, allwch chi wirio'r atebion. Anrediad F gynnon ni. Wel, dyn ni rhoi'r 0 ar infinity'r anfeidredd fyna i fewn yn ffwythiant F. Sicrhau bod yr cronfachau yn dilyn yr un steil y tro hwn. A dwi'n cael 2 ac anfeidredd allan. Gwiriwch hwnna i checio bod fi wedi gwneud hwnna'n gywir. Ac os dwi'n gwneud yr un modd ar gyfer G, llinell syth sy'n gwneud fan hyn, athaliad llinell syth, gwerthoedd yna mynd i fewn, ac dwi'n cael allan 7 i anfeidredd. A fe welwch chi hynny ar y graffiau yn y fan hyn, lle mae'r ffwythiant F wedi cael ei blotio gynnau ar ochr chwith, siw bod yn ffordd cywir dy fi, a G ar yr ochr the. Mae'r ffwythiant F yn cymryd gwerthoedd o 2 i fyny at anfeidredd. Chydig tyglusach, banana chydig bach. Dyna ni. A mae'r G gynnon ni yn linell syth yn cymryd gwerthoedd. Y parth yn dechrau ar 5, sydd yn fan hyn, 7 ar gyfer yr anrediad i fyny a fe. Felly, dyna be maen nhw'n edrych fel os dyn ni'n ei graffio nhw. Nawr, gadewch ni symud ymlaen i'r ffwythiannau cyfansawdd. Mae gan y ffwythiannau F a G y parthau hynny yn ôl i trefn ac mae gynnon ni'r 2 ffwythiant. Ysgrifennwch fynegiad ar gyfer F o G. Nawr, wnewch chi sylweddoli bod y nodiant yn amrywio chydig bach. Os wnewch chi edrych ar lyfrau gwahanol, fydd y nodiant yn amrywio, athrawon gwahanol, so falle fyddwn ni'n sgwennu hwn mewn modd hollol wahanol. Pan byd hollol, newch chydig bach, ond digon i ofyn cwestiynau pam. Ac fel ydych chi'n gweld yn fan hyn, weithiau newn nhw gynnwys yr X yn fyna, weithiau newn nhw ddim. Felly, dim byd i boeni amdano, ond jyst bod chi'n ymwybodol o hynny. Felly, yn fan hyn, ysgrifennwch fynegiad ar gyfer F o G. Felly, beth sydd gynnau? Dwi'n gorfod rhoi canlyniad G tu fewn i F. Felly, dwi'n dechrau. Fel na fydden ni'n ysgrifennu fe'n hunan. Be dyn ni'n neud yw rhoi'r ffwythiant G of X i fewn yn F. Felly, bob tro dwi'n gweld lythyren X yn codi yn y ffwythiant F, dwi'n nawr yn mynd i ysgrifennu G of X. Ni'n gweld mae fe wedi sgwario yn F of X, felly dwi'n mynd i ysgrifennu yn fan hyn, yn lle X, beth sydd gynnau ar gyfer G, 2x tynnu 3, wedi sgwario, ac yna adio 2. Sylweddol bod camgymeriad yn nodiadau sydd gynnau yn fan hyn. Dwi'n neud nhw ddigon aml, felly gadewch fi wybod os dwi'n neud un. Nawr, rhan C, ysgrifennwch barth ac amrediad F, G. Gadewch fi zoomio fewn fan hyn. Wps, ymlaen. Dwi'n colli'n sleid un, dyna. Dyna welliant. Felly, fel o'n i nodi o'r blaen, mae rhaid fi ysgrifennu parth F a parth G i lawr. A tro hwn, mae'n cael ei swapio rownd gynnau
Felly, parth G yw 5 i anfeidredd a parth F yw 0 i anfeidredd. Gyda'ch chi checio hwnna, achos fel ni'n dweud, nid camgymeriad gyda so. F yw 0 i anfeidredd, G yw 5 i anfeidredd. Gwych. Nawr, y rhan bwysig yw ydw i'n gallu ffitio beth sy'n dod mas o G mewn i ffwythiant F. Felly, gadewch ni weld. Felly, dwi'n mynd i roed 5 ag anfeidredd i fewn. Ffindo mas beth yw ymrediad G, hynny yw beth sy'n dod allan o'r ffwythiant yn fan hyn, trin fel unrhyw ffwythiant arferol ar ben ei hunan i ddechrau. Ac dwi'n cael allan o hwnna 7 i anfeidredd. Fydden ni'n gwneud hwnna ar y sleid diwethaf. Nawr, dyma'r cwestiwn. Ydw i'n gallu ffitio hwn i fewn yn parth F, o'r F sydd gynnon ni fel yn ail ffwythiant ni. Nawr, mae parth F yn mynd o 0 yr holl ffordd lan tuag at anfeidredd. Felly dyna'r gwerthoedd dwi'n gallu rhoi i fewn i F. Ond dwi eisiau rhoi gwerthoedd o 7 i anfeidredd i fewn. Felly ydyn maen nhw yn y parth. Felly, dyn ni'n iawn y tro hwn. Ac yn amlach na peidio, dyma fydd yn digwydd, ond nid o hyd. Felly, fe welwn ni mewn enghraifft arall be fydde eisiau digwydd bryd hynny. Felly, dwi'n mynd i roi 7 i anfeidredd yn cario ymlaen, achos bod fi'n gwybod bod e'n ffitio. Bwydo rheina nawr i fewn i F. F, X wedi sgwario adio 2. 7 wedi sgwario adio 2. 51. Anfeidredd, wel fe hwnna hefyd yn rhoi rhif mowr allan i ni. Felly, dyna yw amrediad F of G. Felly, gadewch i fi i atgoffa chi o be nathon ni fyna, beth nathon ni fel camau. Fyddwch chi'n gallu ysgrifennu fe mewn tabl fel hyn. Nathon ni, ar gyfer X, i'r gwerthoedd fewn ar i reit ar y dechrau, i fynd o 5 i anfeidredd. Nathon ni'n neud hynny oherwydd gael dyna beth oedd parth. G. Nathon ni fwydo rhywun mewn trwy'n peiriant rhif neu trwy'r ffwythiant, a gafon ni mas 7 i anfeidredd. Nathon ni wedi checio bod hwnna yn parth F, oedd mi oedd e, ac yna bwydo'r 7 ar anfeidredd i fewn i F. Ac o'n i'n cael allan o hwnna 51 i fyny at anfeidredd. A dyna beth mae'r darlun yn dangos yn fan hyn, oherwydd dyma beth yw F G of X. Fel ydych chi'n gweld, mae'r parth yw mynd o 5 i fyny i anfeidredd. Dyna'r gwerthoedd X dyn ni'n gallu rhoi i fewn. Mae'r amrediad, dyna'r gwerthoedd sydd ar rachelyn Y. Maen nhw'n dechrau ar 51 ac yn mynd fyny i anfeidredd, felly 51 i anfeidredd. Felly fel yma'n edrych, petai ni yn i blotio fe. Felly mae fyny chi ffordd ych chi'n neud e. Allwch chi neud e mewn tabl. Allwch chi dynnu'r peiriannau rhif os ydych chi moyn. I fi mae hwnna'n dangos wneud un, wneud y llall a'r gwirio. Gadewch ni symud ymlaen i enghraifft fach arall. Mae gan y ffwythiannau F a G, wel yr un ffwythiannau, nhw so na'i'n darllen ni allan. Ond y tro hwn, dyn ni yn mynd i swap nhw rwyd. Yn lle wneud G gyntaf, ni'n mynd i wneud F gyntaf. Y rheswm dwi'n gwybod hynny
yw'r F sy'n dod yn olaf yn yr cwestiynau, yn y ffwythiant cyfansawdd ni. Felly ni wedi gychwyn drwy edrych ar F. Cwestiwn cyntaf, dyn ni'n gwneud hwn union yr un modd ag hwn o'r blaen. Felly, ar gyfer D, ysgrifennwch fynegiad ar gyfer G, F. Felly, dyn ni wedi gymryd G a dyn ni wedi fwydo F of X mewn iddo fe. Felly, bob tro dwi'n gweld yr X yn dod yn G of X, i fi mynd i nodi'r ffwythiant F of X. Felly mae hwnna yn rhoi i ni 2, X wedi sgwario adio 2, adio 2. Siwrch chi ehangu hwnna pethau chi eisiau, ond jyst byddwch yn ofalus. Dwi ddim werth ehangu weithiau er mwyn colli marciau fo wneud camgymeriad, felly byddwch yn wyliadwrus. Yr unig beth o'n i eisiau ymlygu oedd bod yr ateb fyna yn wahanol i F G of X. Ddim o hyd fyna, ond yn amlach na peidio fe fydde fe. Felly byddwch yn ofalus pa ffordd rownd maen nhw'n y cwestiwn. Chi'n eisiau colli marciau am rhywbeth fel wedi copio fe lawr yn y drefn anghywir. Dwi wedi gwneud hynny, siarad o brofiad, felly triwch lehau'r lle ydych chi'n gwneud camgymeriadau twp. Felly byddwch yn ofalus. Reit, cwestiwn E. Ysgrifennwch barth ac amrediad G of F. Mae'r gantaw F sydd yn dod gyntaf, fel ydych chi'n gweld yn y peiriant rhif sydd gennau yn barod yn fan hyn, F sydd ar y top. Dyna sydd yn dod gyntaf yn y drefn. Dyna sydd ola yn G of F. Gan mae hwnna sydd ola, dechrau wrth E, gweithio yn ôl, dechrau gyda F. Felly, union yr un modd ag o'r blaen, dwi'n wedi nodi parth a gamrediad F a G yn fach yn fan hyn. Felly, ar gyfer F, 0 i anfeidredd, ac ar gyfer G, beth yw'n ail ffwythiant i fyna, G, 5 i anfeidredd. Nawr gewn ni atgoffa'n hunan o'r cam pwysig. Ydy ni yn gallu ffitio beth sy'n dod mas o F of X mewn i G. Gewn ni weld. Felly, fel o'r blaen, gewn ni i ddechrau trwy roed y 0 a'r anfeidredd i fewn yn F of X, neu canfod amrediad F of X. Dyn ni wedi gwneud hynny'n barod, ac o'n i'n cael allan o hwnna 2 anfeidredd. Atgoffa chi, F of X, X wedi sgwario adio 2. Nawr, dyma'r cam pwysig. Ydw i yn gallu ffitio hwnna i fewn yn parth G? Ydw i'n gallu cymryd hwnna a ffitio fe fewn yn fyna? Nawr, gyda chi dynnu llinell rhif. Mae parth G yn mynd o 5 i fyny at anfeidredd. Dyna ni fyna. Ond beth sy'n dod mas o F of X, neu amrediad F de, yw 2 i fyny anfeidredd. Felly, dyw rheina ddim yn parth G. A dyma lle mae'r newid yn digwydd. Felly, yn lle symud y 2 i anfeidredd lawr, dwi yn gwybod ta'r gwerth lleia sy'n gallu mynd mewn i G of F of X yn fan hyn de, yw 5 i anfeidredd. Nawr, i gael hwnna, weithio nôl nawr, dwi ddim eisiau 2 ag anfeidredd yn dod mas o F of X. Fi moyn 5. 5 i fyny i anfeidredd.
dyna i fi moyn yn dod allan ohono fe. Yr cwestiwn yw, beth i fi'n rhoi fewn iddo fe mwyn cael y 5 allan? Rhyw raddau, dyn ni'n ôl i waith peiriannau rhif pan do'n ni'n blwyddyn 7, blwyddyn 8, o'n ni'n dysgu chydig yn ôl. Troi stwff ar ben i weired, gweithio am yn ôl. Felly, dwi tro hwn yn rhoi rhyw werth i fewn, gwerth x. Dwi yn i sgwario fe ac adio 2. Ac dwi eisiau'n dod allan o hwnna bod fi yn cael 5. Felly, x di sgwario yn 3, x yn plus o minus, ail isaf 3, ond gan fod parth f yn fan hyn, rhwng 0 ac anfeidredd, dyn ni ddim yn cynnwys yr un negatif. Dyn ni mond yn cymryd y positif. Felly, beth sy'n mynd i fewn yn fan hyn yw'r ail isradd 3, nid y 0. Wps. A'r cam olaf yw canfod amrediad. Beth sy'n dod allan yn y diwedd, fi eisiau? Felly, os dwi yn bwydo y 5 ac anfeidredd i fewn i g, dwi yn cael allan 7 i anfeidredd. Hynny yw 5 mewn o lle'r x, 2 lle'r 5 yw 10, tynnu 3 yw 7. Dyna lle mae hwnna'n ei dod. Felly, i atgoffa'n hunain yn sydyn iawn be nathon ni wneud yn yr enghraifft yn fan hyn. Gwerthoedd x gynnon ni, f of x, g f of x. Gwerthoedd o x yn mynd mewn, oedd gynno ni, nathon ni ddechrau bant, gydag 0 ag anfeidredd. Oherwydd dyna beth oedd parth f. Benefit of the doubt iddo fe wneud e weithio falle. Mas o f of x, gafon ni 5. Sorry, ddim 5, 2 oedd yn dyfa. 2 i anfeidredd. Ond, nathon ni sylwi bod 2 ddim yn parth g. Felly ni methu rhoi hwnna fewn. Felly, nathon ni ffeindio mas beth oedd y gwerth lleia oedd yn gallu cael ei roi fewn yn x. Nathon ni wneud hynny trwy weithio am yn ôl, ag fe nathon ni ganfod. Ni'n rhoi bethau'n lle rong, dydw i. 7 yn dod allan, 5 oedd eisiau yn dod allan o'r f of x, a'r ail isradd 3 yn dod i fewn. Dyna beth sy'n dod o wneud chydig yn rhy gyflym. Felly, i orffen y cwestiwn, y parth, hynny yw beth o'n ni'n gallu rhoi fewn reit ar y cychwyn, yw ail isradd 3 i anfeidredd, a'r amrediad yw beth sy'n dod mas reit ar y diwedd 7 i anfeidredd. Dwi'n ymwybodol bod fi wedi gwneud hwnna chydig yn gynt y rhan yna. Nawr oedd un cwestiwn bach gynnon ni ar ôl, ag gewn ni siarad trwy hwn yn fwy neu ateb yn gyflym, achos dwi'n ymwybodol bod amser yn ein curo ni. Rhowch y rheswm pam na ellir ffurfio g f o 1. Felly, be dwi'n mynd i gyntaf? Dwi'n mynd i trial cyfrifo fe. Dechrau o'r ochr dde, f o 1. Felly dwi'n rhoi'r 1 wedi sgwario yn fyna, adio 2, yn hafal i 3. Dyna beth ni'n cael allan o f. Ond yn anffodus, dyw'r 3 yna ddim yn parth g. Felly, gan bod y 3 yna ddim yn parth g, dyn ni methu ffurfio
GF 1. A ni'n rhwbio stwff allan lle na ddylen ni yn fyna. Felly, fe wna i orffen ysgrifennu yr enghraifft yna yn llawn ar dudalen yna, ond dyn ni wedi trafod pam nag yw hynny yn bosib. Ac dyna ni am heddi ar y gwaith ar ffwythiannau, ac croeso chi ail ymuno gyda ni yr wythnos nesaf, lle fyddwn ni parhau i weithio trwy ambell i beth. Diolch yn fawr.